Vamos a estar en cuatro bibliotecas comunitarias. Vamos a estar en Ciudad Unza, en Chorrillos, vamos a estar en Gloria Lara 2 y por supuesto hoy aquí con todos ellos. Así que nos vemos. Ruido sonoro, ronquidos ruidosos. Y allá atrás también nos acompañan, por favor, todos y todas. Y mientras tanto podemos mover el cuerpo, el cuerpo, el cuerpo. Y usted, señor de Bigote, puede acompañarnos haciendo esto. Y el que no nos acompañe es una gallina sin huevos. La caravana se va para Chorrillos, se va la caravana, se va con Chichichi. Dijo por ahí ronquido ruidoso. ¿Alguien dijo ronquido ruidoso? Uno que tiene un huevo en la mano.